The area of kamei ancient village. So, what's going on here? We are plucking leaf and we collect some medicine to cure different kinds of diseases in our health, which is naturally, which we call Ayurvedic. We collect different leaf and we mix these waters. Here is one of the special waters. There is one of the potholes and all. Okay. So what do you want from us? This is in our local dialect, galuak. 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 Galuak, galuak, yeah. This smelly like dung, you know, and it is good for different kind of diseases which we can cure from different diseases like kidney problems, stone case, harmful ears in our stomach, and we eat like this and different step from here. And this is also same like as galuak, but we call this nkhang, nkhang. Yeah, this one, this one. And this is rarauga, rarauga flower, rarauga puang in our dialect, rarauga puang. Rarauga means like goose bone, goose bone flower. So we mix this, and this is gandian. This gandian is specially for those who have bone problem, bone diseases, and this is like slippery. When we eat this, the bone which we can't walk properly or which is above 50 years of age can eat this. And how it tastes? This tastes like, it's like champut. And we eat like this. So here is one of the step. Come, come, sit here. He will eat. I will do. And we have first step is we have to mix here. Nani kata. We have to mix here, and second we have to touch with this flower, and we have to rinse this here. And third, galuak both we have to mix here. And let's say we have to cure like this. Let's say he is a patient or he is suffering from bone disease or kidney, we have to do here like this. After that, we have to mix and we have to do this like this. So you have to eat. Come, come, come. Please. Eat this. Thank you. And when we mix with these three, four varieties and mix with this water, it smell like urines, urine when we urines. But this water is mixed with, from ancient day they bless this place and they observe this place as a special place which can cure different kind of disease. So this water is like smelly like urine and taste like salty and hot, hot, and we have to sprinkle with this patient like this. This is about our Kaimai medicine or medicinal place. We have to call medicine place and curable place in Kaimai. And in our dialect, this place is called Maukiak na Kai Bot. And how do you use this gun? This is just for security, just to save our. Rai rai khou kumna sa bammei, mei bam guay, tuna nganv guay, kani lapui lapa guay ruina, Tamenglong ta ni phang how e, kandih kun padeih, kandih kun padeih ta phang how bammei, ntai guang rui guangmei ta ni phang e, ntei ta sw, gala tamei ta ni phangmei bam e, ntei hei Silchar ba u thangc lana phangna, kapui kapu guang dat pan thini, apu guang dat pan thini, ntei ta sw, ta sw lamei, ntei lamei go, ntei phungc ta kamei guang dat pan thini na phungna, phangna dungcna bammei bam e. Kumna rey rey khou sai, mi bam khou hei Tamenglong tangmei ruina mei khou khou thau e tu thei kaimaimei rui, mi twn lungcna bammei ruina how e. Silchar thangmei ruina, tai, bubuan, pou bubuan dang thang tat kamei ta nganvna howna kagiak bammei khwan chu e na sa e. Sibiluang tai ya thang bammei kandih kun padeih how e. Kumna twna nganv rui kumna sa e, mi bam khou hei mphak hei thang tei thauna bam e. Mphak danc swna anei guang thungc ni tu ti thu, mi mphak hei ngui chuyna ngui pat kan di tho twna kaniw mphak luna, mphak hei siat pat pei reyna twn hei galou khou ruina, patikna maansei kacham keyna thingbang mi mba bang hei guna tat key sini mphak siatloumei ruina padikna ramh sw nuh tuang makna kumna sw e twna latchap khou swna bam e. Mphak danc swmei hei mphak tei laa lana kaniw mi kumna siat parey rey puni, nsung khou nsui puni, nsuina katin tin thang akhat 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 hei kumna nsuilou puni. Nsuilouna twna nganv pu rui khat ze thang sui puni. Nsuimei tei anei guang thungc ni tu e tu ti thu mi mphak ruina anei ta dinhmei sw kan di thu ni apou Chaphungmei lu twna sana kaniw kumna nsuina, kaniw kumna nsui the. Nsuina kaniw kumna dungcna khat le khat ta nzianmei pari khat khat ta rana kumna nsui e twna sana rana bam e. Kumna nsui puni, kumna nsui puni, kumna nsui puni, kumna khat zaeng ni nsui dat puni, kumna nsui puni, kumna panar tei kumna tang ni tu e. Panar tangmei mphak danc khou rui kaniw guang tangmei guang tang makmei tei tin e. Kumna khat ze thang sui lui the, khat ze thang kumna sui dat puni, sui datmei tei kumna panar tei kumna sui puni. Kumna ni, kumna sui puni. Mi hei mphak danc swmei tuang tiak the. Hei thu ai cham chamna nangniw thay khang rui swlou tuang de. Mi zauc rap tu khou mei guayna thay khang sw khou. Sui puni. Mi kunei hei kumna sui dat puni. Kumna sui puni. Kumna katuang katuang panar hei tang da, charuk ki the charuk, ru ki the ru, chui ki chui twna mphak siat patmei siat e tu e. Kumna mphak danc tu bammei kumna sw tuang the. Kumna sui dat puni. Hei the tu e. Kumna suina kanei hei kabu katik e tu e. Twna nganv nzianmei thu kanei lunggeina mphak danc nu sini duk dinlaalou puni twna apou aseina thu ri ning hei twna ni twna rui sa e tu e. Kalam kiu thu pingna lan bu khang pingna twna rui nzian ting bu khou lan bu khang asei thu mang banna thuan hei guangna ri da khou twna Chaphungmei lu kum mak khe anei, anei ram nzian ning cho mphak danc rui dinmei khou kumna tar khou twna rina nganv pu rui ri puni tu e. Ri nimei tei twna pui rui kapna na kazauc ni mana, Guinangluang neih pat ziat thang kamei zauc kahuna nganv pu ri ta zauc mana, kalunggeina kapan khou nganv pu ta tei kapan kazupna nganv pu ri ta tei kum lat sa bam cho na kakhwan ping pingna kumna ri e tu e. Kumna ri the, ri the, hei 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 tap the. Hei hei, example na de, ai thu mi swlou mak khou rui, thay mak khou rui the. Samei kiu ai thu twna ta ningtow ai salou mak kha param thu lan nai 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 tuang the. Mi hei kumna ni, hei ti ri chuyna ri tuang the. Apou kumbo nthanna twna hamhmei riluaimei Chaphungmei lu sa the. Apou kumbo riluaimei Chaphungmei lu ramna. Kumna mi kumna ngui pat khang si. Ngui dut dut pat kha ni. Hei kan sa hang ngui pat thena. Hei ngui pat the si. Ni, tiki kanei ni pan makmei hei guang tang pat thena. Kanei ram zian. Ki mi hei nsukmei thu kaguayna kumna ngui dut dut patmei tu. Ki guay. Kat sui mansei rui, pang pang suilou si mansei rui duanna swlou tu kumna ngui lui patmei tu ne. Ni kumna si. Ni kumna. Kummei ti tu guang thung the tu e, kanei ram zian tei perfect love tu bam ki di the. Kummei tuang nai e. Kumna mi twn hei twna nganv danc sana nungaina thang ziat thang rui puan guang e, neih keylou puan ni guang e, nzat ziat puan ni guang e, mbai ziat puan ni guang e, twn hei kumna mphak nuang tei ganvsa ruina thu, gaymei ruina thu mi mba bang tang ni dat kulou e tu e. Simei ruina thu tang ni datna kummei pat mak khana patna latgeina kanei pari rana twna kakiakna nganv rui nsum ti tei mi mba bang ku kanukna kagiakna kai kagup hei kailak phay pung phay charuk lung bam guay ai chei hei mei mang tei danc salouna khwan ti tu thow ta lan tara nsum lana khwan the twna kagiakna giakna kha bam e twna guay. Kumna neihlana swna, chau loupui la ha, rey khou lungna, rey khou lungna, nungaina sw bammei bam the tu e, mi bam hei ga, ha gay, ai ni sei hei ta tangclouna, as, meic khang zu zuna rey khou kum lung bam tikumna meic khang kakhanlouna bam tuang e. Mi hei kaimei khou mou kiakna kai but twmei kataw liang khou naimei bam the. Mi hei reydau ruina, aniu pupouc nunc ruina siamnamei dikhun taw ru khou, thip ta zat makmei dikhun khat the. Mei dikhun hei, rey rey dau, tingkum phay pung phay charuk dau rui kasiamloumei di the. Mei dikhun hei, kanei nai e, mi ruina tuna nganv duilouna. Tuna guay ruina lou bammei tei nganv guay ruina, mei bangc thangc tei kaina khwanna. Kakhat ta, kau karina, nang tanzian nui, nang zanc kauna, ngiuna swna bammei bam the. Thangc karuh thangc rui loupui la ha, alau, kara poupei loupui bam nai, thangc kiu ni ngang dat puni, mei dikhun kasiamloumei hei. Step, step swna kasiamlou e. Dui raupui ganv khou ruina, tuna guay ruina, duiput lay, louguangna khou dui hei puni, nganv guay ruina kabangc thangc duilou bam puni. Rey rey dau khou sa bammei nai e, kamei nzianmei mi nai e, tu e thei, mi ba, mi dui, mi dikhun launa khou e, katit, tit, titna, lai kaina, luang sangmeina, nzangna, kanei pari ra sangmei khang, luan e, twna rey rey dau rana bam e. Mei bam hei peyna gay bam e, rey rey dau, tik ma kailak phay pung phay charuk lungcloumei ram e, mi khou aniu kaimei ram hei, mei ram hei, mou kiakna kai but twna aniu thuaklouna, poupei nunc rui thuaklouna aniu asei hei, zauna, ruanna kabam tuang e, mei bam hei, nchu ri ri e, kabam peyna gay e, dui kakung tina, dui khun hei khiulouna, tuna nganv kapum gaymei ruina, khiulouna bammei bam e. Thangc hei ni karuh thangc nai dat puni. Kumna aniu tanna bammei hei mi duikhun hei, peyna gaymei duikhun e, kazanc tanmei ka duikhun e, rey rey dau kapu chai guay ruina record khou nganvna hylouna bam e, kapang kazang thangc taloumei nganvna ai rui khiulou kamei duikhun tina thu guang zauc da ni e. Nang puilau anei, nang pey anei, khunlouna, duilou nchamna, dui katit tina tiluang kaina pari, raning ning bammei duikhun e, tw bammei duikhun the. Thangc karuh thangc andau khou ni. Mei ruina, tow som phaymei bam the, tuna nganv guay thangc tei meipul lou hu lou pha guay thangc tei dungc puni, nganv kapum tak tanmei guay ruina, thangc ruina phay puni, mi thangc tei kazang thei phay pana mi twn rui kumna phay puni the. Mi khou tei hei step step twna gallery kumna kani kasiamlou tuang e. Mi pang dai puni, just thangc tei bam puni. Mi twn tow som phayna bammei bam the. Rey dau. Thangc tei guinang luang ti. Guinang luang ti tei. Pui bam ruina tuna nganv aringna, kouna, kalung pasina, tuna ta kou e dui the, apou sw e dui the, sw bo dui the sw mak ge twna. Tuna nganv tanmei ta zauna bammei, thau luai the mi hei. Tuna rui nganv hei, tan ni tan mak cho twna test swna bammei, saubap the mi hei. Mi khou dungcna. Mi bam hei. School kuna, zing tang night school twna kuna kasiamna bammei bam the tu e. Mi hei school kuna, puipu guay, alau guay ta kasiamna. Zingbangc chang khoumei dui na rui, bora khou rui, kerosene u thang, Jiribam thang, luam thang, la twna, tan la twna, night school twna kuna bam ganv the. Kumna, kailau taanna bammei, guay rui ganv tang school ku nang mak kina, kailau taanna ta bammei tei, kaniw ram taanv tei, tin thay padeih thay pung lau taanv tuang de. Kumna taanv pat dammei tei, tadi, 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 tin khat, tin padeih, tin pung charuk lau taanv lana. Pey tasu, pey nriang gay timei thu tasu, ni gay the, madi ni gay the, pansau, ram guayna, zat guay tangna, nuaina school, schoolmei na zingbangc chang kuna, kuna bammei bam the, tu e, mi bam the. Mei bam ruina, lakpui lakpu, alau nthiam thau. Theikangna rui kangna duilouna bammei duikhun the. Tuna nganv guay thu lou mak khe mi twn hei. Loupui loupuna louna bammei duikhun the mi hei. Dui rau timei thu. Lou nzanna katit katit katitna alau guay ruina nzangna lou, ganvthai guay ruina, lou rey twna. Alau guay khang khamhmei khou katit tina tiilou. Ganvthai guay rui thut ra rana ana pu tei, atow pu teina. Lou ra riu riu bammei duikhun the twna sa e.